Alanga makiva. E whamangueinga le kua. I le mongi le loko. Le loko e mama. Le loko e mangingo. O le loko e whakua i le kua. Melea. O lau koonga o le pūlau o le ola. E pūlau ai ala kau ma le whalima i sifo. Whamoe mo iai kukele. Lau ko whaa. O lima kai ngai la luifi wharisau. Whale o mawaenga. O lua malae. Malo. O malae o le vavau. Whafkai. O malae na whaiei ko whinga le marikoa. Ma o lua. Kukele. Ko whaiwai. I re kau kua. O le melanga. Whafkai le koonga lea. Whafkai lau soangi mai. O mawalunga i le asu. Lau a whionga il maupu. Se whamalo. Whamalo i lau ko wha. E ke le ko wha awhiwhi. Ma ngofo i lo moka. Ai kanga i lau kele. O ainga i. Awa o ainga o papa ma ainga o kupu. O ainga e whakala i le ko wha. Pe kasi, pe rua, pe makiva, pe mawalalo. Ai loa le kingo. O le Samoa ia, o le upu, anga ma ia, o le aurulanga. Anga ma ia le kangaka, e sila fia le kua. Iuli, sunga le makua, lo e fio foi, la upua. Whafkaiaku i la ufionga. Leo whangalo e oe o a inga i. Malo, kaukua, malo, soani. Ka whango, fia kele au. Fia kele le o ngofo i ngofo ka makua. Alal ko ngaluanga le whai. Loko pale lunga. Le anga whai vai, maku kele. E o la ka makua, a wafafo. Al kaile nguu. O mea ngasa la vea mau koe whai. Ka whikai kele nge yaso, whikalinga. Inga nge meua kimu. Ia o whai ki o inga leo oe mau. Ia o le akau whai yaku a inga ia a whio aku. Malo. Ako le leo a inga, man whilakua. Ia e mesi whoipa i o a inga. O le whaaloaro nge le whionga le manu le whale. Whafkai. Malo. Ia le ko whai la whio. Malo. Muli aku le ko whaalanga i le awhakala. Whafkai. Whaaloa le la whionga al mapu. La whionga al mapu. Tango. E ke fia wawai. Suaku yei ia fea ingu sa ngai muru kalangoa. Ile linga la maala inunga i whangani. Ko whale la ufiong. Molmoli aku i le Afrika la. Malo. Awa o Yuli. O whaaloalo lea. Kaunga Yuli Molio. Whafkai. La whailo whingalo. Ia whawhikai. Ia whaot whai a wāl kou ainga. Ko whale lau sionga ia Yuli. Molmoli aku lua se lau te hala. Whafkai malo. Kau liu iau whaiwhi au. Amaya ia ngou. O so aku le kapau. O whaiwhi awa mako ainga o whaia saunginga o le raso whafkai. Le lawa e whaasirisiri ala kou i saunginga. Kaua o le whionga ki a kongo i ala loasi lo sua ku ingei. Oh, ia.
la sunga ki a kongo la loasi ia fa lo le ai Ai. ko fa le ai fai feu Ai. langa mai ka ma fa le lu salau Ese fai feu O mai a fai au. ya di wa ku yo ku pau Ya. ya fa lo le kai malang O Sili. ya Au kira ia ku ka pa au. O le ana na ku I de ku a de ku. ese yo muni Ya, aku o le fionga ya muri angkele. ya yang ke kama langi ngawan wa Ia kama langi le usau. langa mai ka ma fo le Oleh si foi kai manalang Fa kai sili ngak silfia. apa wale ole mele yen for kuku ye va mai le disi ye le kama langi lo lua Ai. langa mai ka ma fa le Falalo le fiore ya mugi ankele le ankele Malo. Yele ko fai ya lang vai ka ma foi le al falalo le fiore foi mongo Fa kai. Ai, fa no nga fkas. ya ko fa foi le nga fkas Malo. ya lang vai ka ma foi le Malo. falalo la le ku al fil ku ku ye ya ka kuli matsina Ai. ko fa le Ai. ya man vai ka ma ole falale sua ya sua Fa kai. Malo. Yele Fa kai sua fa ya no ya sua su. Yesus kembali Se sa mo mai sa te kala mai sili. Wa le lava mano se ko inga. Au lo ka po ai mai le fionga murio. oi yoe ya mais falalo ya murió falalo nga ufumat yele al kamamkua ye ya murió ya malang mai ka mafalea ya murió Ko murio ola. ya wai Sidi. O mai a nye me angi o fa mga kwa ku le musu mai re yo o mai se le ngi muri angkele. ya la luak mai se la fo sua fo Ya. Fa kai. la fo le sua fo kamamkua sua fo le lang se lengi le Sidi ko kasi har kabali iko mau kele. ya ole falale ya maukele
ia le ia le maukele Whawhikai. ai ai le whaloalo alang se lengi leo ia a mai se lafo ki alunga Siri, ele anga fo ele. Ole ye mea o fasia o ai nga koea o tolo ua, le fionga ia tolo ua, fa mo le fai mes fa no alo. se lengi lea ki alunga whaloalo le fionga ia kolua mai e kamali O mai a. mai e whanu pōn ko kinge Williamu mai se ia ko kinge Williamu o le pule o whaie nang se lengi lea whalalo le le fionga ia puloku Whawhikai. kere lawaini whaama malu mai le aso kinge malisa Malo, sai fa ea. Kai po yo ai. Sabe? Sabe mai la fo kafango mai mangi ese kolo mori ai. Alo mese si ainga amole mole. Ya ne alias. Ya. Ya o sai o ke o ka es ko le uno sei si. Pa kai kele ni yas. Wa. Ya ngai la o fiong ko. La vai ka ma fale no se la. Lo la folea ka fango. Whawhikai. Ya wa. Kau kua le upua o le mele. Kayaka, kaili, aea, kaili, kaleja. Ya, alo la folea. Hai. Ye kolo e mole kuai. Malo. Lo la folea lima selau. Hai. A mai se ia al pula al pam kesha kaku leonge. Wala ba? Ko faya opa. Ya malau se lengi lea. Ko nga ia o kau koe mauka au awhai kama ia kau se keimi ka kufa ai ai. Kala ni ias. Ia o se keimi ia ka koe peka pai. Ia mai. Hai. Alo kufa oso. Se fulu. Malo. Se Oi ai. Ia o mako kala o na fo. Ia ai. Kala ia au le epsa. Ia se fo waisa ka mo tang. Faskele. Wa mai a foi o mako whakalanga pau o lea. E mori aku le whawhikai kere, yo ainga ia me se foi le whionga le whangawhangofu. Le whakua, le whaaloalo lewa, a pai lewa, a pai le whionga le manu whale, whionga le pu, ia me se foi, i o ngi ainga. Le koe, ua se mako whalanga, a kongo sauskemi, koe kako whisira whai lea. Ai, Ala a mako sori muri, ia man mako karsanga muri a. kape. Ua e whaaloalo mai le whionga le manu whale. O le whionga fo e le manu whale, e ka pengia sar ma ko afioanga. A ko whaaloalo mai ra ngei, e whaaloalo mai ko whaerofangi,
Wali ka ko fel fangi fa mo mua ta ma fa na ko manguia ka ko wat. Ya, que casi famoso vai para Kasi pesa se siman ma ko ai nga ma sa fa ko. Yes, sir.